Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Удмуртие Игорь Комаров вуылӥз. Кивалтӥсь ветеранъёсын пумиськылӥз, йӧскалык проектъёсъя кенешон ортчытӥз. Ижкарысь Ленин ёросын выль школа усьтӥськоз. 20 номеро дышетсконниын ужъёс кӧня ке аръёс ӵоже мынӥзы. Кызьы дышетоно удмурт кылэз: азьвыл кабъёсъя яке паськытгес? Та юанлы валэктон тодо «Удмурт кылвуко» вожвылъяськонэ пыриськемъёс. 35 миллион утӥзы Удмуртиысь ӵектосъёс Президент фондысь. Со уксёлы луыса улонэ пыӵалозы 44 проектъёс. Табере радызъя. Туннэ Удмуртие Россия Президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Игорь Комаров вуылӥз. Со тодматскиз быгатонлыко нылпиослэн алигес усьтӥськем «Тау» центренызы йӧскалык проектъёслэн быдэсъяськемзыя кенешон ортчытӥз. Но нырысь ик Игорь Комаров ветеранъёсын пумиськылӥз, Вормонлы 75 ар тырмонэн ӟечкылаз, синпель медальёсын пусйиз. Вы воевали, не щадя жизни, вы работали на пределе человеческих сил. Вы показали всему миру непобедимую силу духа и любви к отчизне, величайшее мужество и стойкость. День Победы — это поистине ваш день. Та медальёсын пусъё Быдӟым оже пыриськемъёсты, фронт мышкын тыршемъёсты, концлагерез но блокадаез ортчемъёсты. Оглом шаерысь 10 сюрслэсь ятыр медальёс вуозы. Туннэ соосты сётӥзы вить ветеранъёслы. Соос ваньзы Быдӟым ож фронт пыр потэмъёс. Туннэ Кун Кенешлэн 21-тӥ сессиез ужаны кутскиз. Депутатъёс 16 юанъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Соос пӧлын трос нылпиё семьяослы юрттэт сётонъя катъёссы воштонъёс. Соосъя 1-тӥ южтолэзьысен ини таӵе семьяосысь пиналъёс школаын дун тырытэк сиськыны быгатозы. Таӵе ӵектонэз кылем арынлэн пумаз вазиськиз вал Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Воштонъёс пыртэмын элькунлэн та арлы бюджетаз. Солэн табыш люкетэз 5,5 миллиард манетлы йылӥз. Пусъемын ватсаса кутэм уксёез кутон ӧръёс но. Вот лыктӥз уксё лекарстволы, сое сразу должны кутыны, чтоб калык медаз шӧды, что уксё ӧвӧл аптекаосын лекарстволы или мар, соин ик соосты своевременно кулэ кутыны. Вот туннэ сессиын ми кутӥмы, что лекарственное обеспечение по здравоохранению и ещё мукет направлениослы отын уксё висъяськомы. Туж трос дорожной отрасли уксё опять ик висъяськомы. Нырысь ик со на безопасность. Удмуртиысь сизьым школаос но 12 нылпи садъёс карантинэ ворсамын. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Школаос ворсамын Ижкарын, Якшур-Бӧдьяын, Грах, Дэри, Ува ёросъёсын, нош нылпи садъёс Сельты, Дэбес, Шаркан, Якшур-Бӧдья, Вотка, Эгра ёросъёсын но Сарапулын. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, арня ӵоже ОРВИ но грипп диагноз 18 сюрслэсь ятыр адямиослы пуктэмын. Со пӧлысь бадӟым люкетэз, со ог 12 сюрс луэ, нылпиос. Висён вакыт кутскон дырысен шаерамы 272 мурт гриппен черлаз. ОРВИен но гриппен висисьёс Ижевскын, пусъё ӧнерчиос. Шоркарын эпидгож 12 процентлы ортчемын. Кызьы туала улонын удмурт кылэз дышетоно: азьвыл кабъёсъя яке паськытгес? Теория но практика, кудӥз бадӟымгес луонлык сётэ? Та юанъёслы валэктонъёс «Удмурт кылвуко» улосвыл куспо ӧнерлыкъя вожвылъяськонэ пыриськем студентъёс тодо. Адӟиськоды юан, адӟиськоды вариантъёссэ, одӥгзэ быръёно, но сыӵе буёлэз зӥбоно телефонэзады. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтын дышетскись Анастасия Поторочина мастер-класс возьматэ. Таӵе амалъя ӟучомем пиналъёс будос нимъёсты дышетыны быгато. Студентка вера, та шудон пыр пиналъёслэсь кат тӥрлыксэс узырмытыны луэ. Мон малпасько, пиналъёс али туж интернетын умой выро бере, та соослы туж актуально луэ, соослы шумпотымон, соослы со тодмо, привычно, и та шудонэн, Кахутэн, быгатозы шудыны кызьы пичи пиналъёс ноутбук, компьютер яке телефон пыр, озьы ик бадӟымъёс но. «Удмурт кылвуко» улосвыл куспо ӧнерлыко вожвылъяськон куинь ӧръёсъя ортчиз. Татчы элькунысь вылӥ но шоро-куспо ӧнер сётонъя дышетсконниосысь студентъёс пыриськизы. Удмурт кылэз дышетон методика секциын партаос сьӧры пуксизы дунъясьёс но: филологи наукаосъя кандидат Алексей Шибанов но «Вордскем кыл» журналлэн валтӥсь редакторез Александр Корепанов. Мон татчы, шуом, зэмзэ вераса, дунъяны даже лыктӥ, а тӥлесьтыд визь-кенештэс ачим тодыны. Юлия Прозорова причастие сярысь валан темая урок нуиз. Валтӥсь ужпум — удмурт кылэз дышетыны нылпиослэн асьсэлэн мылкыдзы мед луоз. Мон тӥледлы сётӥсько раздаточный материал. тӥледлы лэсьтоно кластер та темая, причастие. Берло аръёсы дышетон сӧзнэтын теория борды гинэ уг сьӧлско, пӧртэм тодметъёсъя быгатонлыкъёсты санэ басьто. Сое ик возьматыны тыршо та ужрадэ пыриськись студентъёс. Соос пӧртэм удысъёсъя тыршо возьматыны удмурт кыллэсь кулэлыксэ. Кылсярысь, кызьы луоз удмурт кылэз дышетон удысын кутыны, кызьы луоз географиез дышетыку уже кутыны, трудэз, музыкаез. Мукет сямен вераса, кызьы берло аръёсы быдэс дуннеын кылэз пырто паськытгес контекстэ, озьы ик ми но тыршиськомы возьматыны удмурт кыллэсь быгатонлыкъёссэ но луонлыкъёссэ. Одӥгаз секциын Ижкарысь педколледжысь студентка Полина Покоева италмас лэсьтыны дышетӥз. Солэн верамезъя, та быгатонлыкъёсыз покчи пиналъёсын ужаны туж интыяз луозы. Мон пӧрмытӥ сыӵе чебер италмас, сое открыткае лякыны луоз, но гаде брошка лэсьтыны. Университетын оско: та вожвылъяськон пыр потэм студентъёс дышетсконзэс йылпумъяса школаосы выль ужан амалъёс вуттозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ижкарысь Ленин ёросын выль школа усьтӥськоз. 20 номеро дышетсконниын ужъёс кӧня ке аръёс ӵоже мынӥзы. Со вакытэ пиналъёс школалэн мукет юртъёсаз тодон-валан басьтӥзы. Но табере дышетсконни юрт вань туала куронъёслы тупа. У нас здесь и виртуальная реальность шлемы, и очки дополненной реальности, и очки 3D, и современные компьютеры, интерактивные доски. Дышетсконнилэсь выль юртсэ чаклаз Кун Думаысь депутат Андрей Исаев. Ужъёс дышетонэз азинтон федерал программая мынӥзы. Юртэз вужез интые кылем арын пуктӥзы. Табере выль борддоръёс сяна выль ужан тӥрлык но. Татын 900 пиналъёс тодон-валан люкалозы. Та вакыт Роспотребнадзорлэсь но тылпу кысӥсьёслэсь ужаны лэзись кагазъёссэс возьмало. Чакламъёсъя, дышетсконни толэзь ортчыса усьтӥськыны кулэ. Школа, которая нацеливает детей на приобретение технических специальностей. Вот мы побывали в классе, где оборудование такое, которое на наших заводах массово только станет в будущем. Она должна нацеливать людей на то, что им придётся работать через 10-15 лет. И тогда будут уже совершенно новые технологии. Школа готова к этим новым технологиям. Андрей Исаев озьы ик вераз Ижкарысь Берш урамысь дышетсконние кылдэм югдур сярысь но. Сое быдэстыны коньдон вуыны кулэ кунлэн резерв фондысьтыз. Нош азьланяз таӵе шугъяськонъёс кема аръёс ӵоже ӝутӥськись мерлыко юртъёс медам луэ шуыса, катэ воштонъёс пыртыны чакламын. Вераськон мынэ кун закупкаосъя 44-тӥ федерал кат сярысь. Отын нимысьтыз гожтэмын луоз подрядчикъёс азе пуктоно чурыт куронъёс сярысь. Воштонъёсты эскерыны чакламын ни тулыс сессиын. Кун Думаен дасям мукетыз воштӥськон банкъёслэн комиссиенызы герӟаськемын. Россия парламентын катчектос кутэмын луиз ке, банкъёс ЖКХ тыриськонъёслэсь асьсэлы табыш поттыны комиссия басьтыны уз ни быгатэ. Кун Думаын валэкто: ЖКХ-я тыриськонъёс вытъёс сямен ик одно ик быдэстоно платежъёс пӧлы пыро. Соин ик валантэм, малы банкъёс со понна процентъёс басьтыны кулэ. Та вакытлы катчектос дась ни. Чакланъёсъя, кат кутэмын луыны кулэ нош гужемысен улонэ пыӵаны кутскоз ини. Нош Конституцие воштонъёс пыртон пумысен куара сётон нунал 22-тӥ оштолэзь луоз. Со арня шорлы тупа, но сое шутэтскон нуналэн ялыны чакламын. Вераны кулэ, Конституцие воштонъёс пыртонъя ужась группае ӵектонъёс вуо на. Кылсярысь, соос эмъюрттэт сётонэн, нылпиосын герӟаськемын. Нырысь воштонъёсты депутатъёс эскерозы Кун Думаын 10-тӥ южтолэзе, ужкагазъя кыкетӥ лыдӟонъёс ортчозы. Вавож ёросын улӥсез Кам шур вылын луэм шудтэм учыр понна кыл кутытӥзы. Шугадӟон толсуре Колесниково черкогурт дорын луиз. 56 аресъем пиосмурт тодмосэ снегоходэн дӧдьыен ворттылтэ вылэм. Кышкыттэмлыкъя куронъёсты чаклатэк, соос Кам шур вылэ потӥллям. Секытэз чидатэк, йӧ пилиськиз, снегоход но дӧдьы ву улэ кошкизы, утиськыны ӧз быгатэ пассажиръёс. Ассэ водителез адӟисьёс поттӥзы. Судлэн пуктэмезъя, воргоронлы нырысь 4 ар пытсэт чакламын вал, но куд-ог учыръёсты лыдэ басьтыса, 10 ар вождэс, но куд-ог учыръёсты лыдэ басьтыса, 1 ар юнматэмын. Тулыслэн нырысетӥ нуналаз 101 ар тырме кунпуш ужъёсъя министерствоысь экспертно-криминалистической ёзэтлы. Татын котькуд кат тӥян учыръя юрттэт сётыны быгато, куарая мошенникъёсты, террористъёсты шараяло. Ужазы куто пӧяськись адямиосты шараясь ужан тӥрлыкез но, солэн йылпумъянъёсыз судын туж но туж кулэ, шуо. Эшшо ДНК эскеронъёс. Та чакланъёслы 100 процентлы оскыны луэ. Туннэ министерстволэн та ёзэтэз 187 адями ужа. Ӝыныез со пӧлысь валтӥсь лабораториын. лабораториын, мукетъёсыз ёросъёсын. Та ӧнерчиос котькудаз сямен кат тӥян учыръёсы потано луо. Милям эксперт ужмы со юрттэт сётӥськом ми следствие но дознание органъёслы, оперативный подразделениослы. Пыриськиськом интыез эскерем учыръёсы, осмотр места происшествиосы. Ортчытӥськом экспертизаос но исследованиос, обыск но следственный экспериментъёс дыръя технической средствоосын юрттэт сётӥськом. «Демография» йӧскалык ӵектослы луыса, Ярысь лыдӟиськонниын компьютеръёсын кабинет кылдӥз. Компьютерен но интернетын ужаны дышетско арлыдоос. Та вакытэ 13 песянайёс тодон-валанзэс будэто. Школа ужалоз куинь толэзь. Та дыр куспын тодматскозы компьютерен, основной компьютерной программаосын но интернетэн. Со сяна, госуслуги портал, соцсетьен, больницае гожтӥськонэн но трос мукет амалъёсын. Мукет сямен вераса, мӧйы муртъёсты тодматомы но дышетомы туэ улонын туж кулэ амалъёсын но арбериосын. 35 миллион манетлэсь ятыр коньдон утӥзы Удмуртиысь ӵектосъёс Президент фондысь. Со уксёлы луыса улонэ пыӵалозы 44 проектъёс. Добрый день! Мы сегодня с вами позанимаемся. Будем вспоминать слова противоположности. Лариса Чиркова сурдопедагог, со пиналъёсын ужа. Нылпиослэсь кылыны быгатонлыксэс берыктон понна пӧртэм амалъёс кылдытыны тырше. Ужез мерлыко адаптация ӵектослы пӧрмиз. Ӧнерчилэсь проектсэ вылӥ дунъязы Президент фондын, солы ӝыны миллион манет тыр грант висъямын вал. Табере педагог доры дун тырытэк сюрыны луоз. Лариса Чирковаен ӵош грант утыны быгатӥзы шаерысь эшшо 43 проектъёс. Оглом ӵектэмын вал 150. Пуштроссы туж пӧртэм: спорт, лулчеберет, тазалыко улон. Соосын ӵош улонэ пыӵалоз коммунальной ӵектос но. Милям проектмы нимаське, герӟаськемын капитальный ремонтэн, и ми 2020-тӥ ар ӵоже котькуд городын, быдэс республикаын кылдытом сыӵе центръёс, кытчы адямиос быгатозы вазиськыны и асьсэлэсь юанъёссэс, шуг-секытъёссэс, капремонтэн герӟаськем юанъёссэс, со центръёсы вазиськыны и со юанъёслы валэктон сётыны. Туэ нырысьсэ вормисьёс грант сётон уксёез ар кутсконын басьтозы. Озьы бере, ӵектосъёслы кутскон сётэмын луоз ни матысь дыре. Нош азьпалан кыкетӥ вожвылъяськон. Президент фондысь грант басьтон понна куриськон гожтыса вуттоно южтолэзь пумозь. Есть номинации, которые на краткосрочные проекты, не более года. Есть три номинации, в которые можно подавать проекты до 3 лет. Удмуртия ещё ни разу на такие не заявлялась. Я надеюсь, что в этом году первопроходцы появятся. Это направление культура, это наука и образование, и это развитие институтов гражданского общества. То есть три номинации, в которые мы можем заявить трёхлетний большой системный проект. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карисьёслы «Экспертиза» нимам дышетон форум ортчоз. Иворез тодыны луоз вотэс бамысь. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Жобамысь дугдоз арнянуналэ гинэ, сыӵе чакланъёссы Удмурт гидрометцентрысь ӧнерчиослэн. Нош матысь нуналъёсы озьы ик кот лымы усёз, 1-2 градус шуныт возиськоз. Куазь та нуналъёсы но уно шуг-секытъёс кылдытэ водительёслы. Трос сульпаськемен сюресъёс вылын лымы букосъёс. Ижкар администрациын иворто: котькуд уй-нунал ӵоже сюресъёс вылын 100 котыр техника ужа. Тротуаръёсты сузян борды бригадаос тыршо, азбаръёсты утялтон понна кыл куто управляющий компаниос. Таӵе иворъёсын тодомы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.